Vieni Tommy, quando ho saputo che dovevi fare la festa a Peter Pan, ho detto, beh sicuramente mi inviterai, mi manderei che ne so, una cartolina, un fottuto picciole viaggiatore, che ne so, una raccomandata, mi farai uno squillo, mi manderei un messaggio, un MMS, niente, non mi ha mandato assolutamente niente e io ci sono rimasto male, però ti devo dire la verità, guarda gli amici, gli amici sono amici, d'altra parte io ti ho tenuto in braccio, ti ho cambiato il pannolino, ti ho regalato il primo vinile, la prima, la prima console voglio dire, insomma ti voglio bene, ti voglio bene come se fossi mio figlio, ok? Allora a questo punto sai cosa ti dico, sai cosa ti dico? Che tu, tu sei bravo Tommy, tu sei bravo, ah tu c'hai il bernoccolo ma sei bravo io lo so, tu sei bravo, ah io l'ho capito a te, io ti ho capito, io ti ho capito a te, tu sei bravo Tommy, tanti auguri, tanti auguri, ho detto tanti auguri, ok? Buon complanno, buon complanno, buon complanno, buon complanno amico mio, oh tuttissimo bastardo, io ho capito e cosa vuoi fare? Ti vuoi tornare a casa mia a fare la stessa festa con le belle signorine, allora sai cosa ti dico? Tanti auguri!